Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Si Jose Aldon Rey S. Laureles, 27 años, soltero, Candel Rosario, Milaor, Camarines Sur. Aki Ninda Reynaldo S. Laureles, asin Nympha M. Santa Rosa. Buot mag-agom kay Maria Ina Michila T. Felipe, 25 años, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki Ninda Aquiles G. Felipe, asin Mi M. Taloban. Ikaduwang tawag, si Francis Gamalo, 28 años, soltero, kan Jacob Extension, Liboto, Naga City. Aki Ninda George Gamalo Jr., asin Francia Dacer. Buot mag-agom kay Jean Frances D. Ginto, 27 años, Daraga, kan San Marcos, Camaligan, Camarines Sur. Aki Ninda Ricky Ginto, asin Maria Dulce Durante. Ikatulong tawag, si Mark Anthony M. Daluro, 29 años, soltero, kan Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Ruben Daluro, asin Marily Morico. Buot mag-agom kay Crishel A. Villamor, 27 años, Daraga, kan Suwa, Camaligan, Camarines Sur. Aki Ninda Nelson Villamor, asin Evelyn Altar. Si Ivan E. Borja, 28 años, soltero, kan La Purisima, Tinambak, Camarines Sur. Aki Ninda Antonio A. Borja, asin Merly Evangelista. Buot mag-agom kay Crislin Abordo,
27 anyos daraga, kan Olag Pequeño Tinambak Camarines Sur, aki ninda Elmer Abordo, asin Estela Camallia. Si Melesio B. Cantorne, 35 anyos, soltero, kan Zone 1 Santa Cruz, Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, aki ninda Jose Cantorne, asin Siliem Bustamante, buot magagom ki Jonah Reynas, 31 anyos daraga, kan Concepcion Pequeña, Naga City, aki ninda Nicolas Clidoro, asin Esmerald Evangelista. Si Mac Francis R. Ocbian, 30 anyos, soltero, kan Balatas, Naga City, aki ninda Emmanuel Ocbian, asin Leticia Rule, buot magagom ki Maria Cristina Dominguez, 30 anyos, daraga, kan Dailig Gainsa, Camarines Sur, aki ninda Vicente Dominguez, asin Lilian Gonzalez. Asin si Eric B. Demdam, 32 anyos, soltero, kan San Rafael, Cararaya, Naga City, aki ninda Efren E. Demdam, asin Esther D. L. Bue. Buot magagom ki Josephe R. Saut, 32 anyos, daraga, kan San Rafael, San Pascual, Burias, Masbate, aki ninda Felipe Saut, asin Dioclita Rosales. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Iniimbitaran po ang gabos na magluhod para sa pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tuwang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa, na maghanap nin bulong asin mag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Itaumo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos, marhay na aga po liwat sa saindo mga tugang.
Ngunyan yaon kita sa ikatulong Domingo nin Kwaresma. Ang tema, ang pagbabago nin padagos, ang pangangaipo nin padagos na pagbabago. Sa pagtalubo, yaon ang pagbabago. Ipamibi niya to na sa satuyang pagtalubo bilang mga Kristiyano, magdanay sa satuya ang tunay na espiritu nin pagbabago. Pagbabago na makakapalinig kan satuyang kalag, asin makakapagtao sa tuya nin katoninongan. Ang satuyang selebrasyon ngunyan, pamamayuhan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kakurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka vos. Asin sa saimong espiritu. Smaray naga sa indo ka vos, mga tugang. Sa marahay na agaman po, Father. Talaw ka ining misa padagos natong ipamiibi, ang katoninongan kan bilog na kinaban, ang mapunduan iriwal sa may ibang parte kan kinaban, urog ng gayo sa nasyon kang Ukraine, ang gera na mapundo, asin hanapon kan mga lideres kan mga nasyon ang matuninong na solusyon sa day pagkasinarabutan. Mga tugang, ako unta astong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sini Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurang ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan,
asin pagkapatawad sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamiibi kita. O Dios, ginikanan kan gabos sa pagkaherak, asin gabos sa karahayan, na nagtukdo kan mga bagay, kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamiibi, asin paglimos. Kaugayeng hilinga, ang pagpahayag kan samong kapakumbabaan. Tanganing kaming pinakumbaba kan samong konsensya, danay, napaitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pinili ni si Moises na maging pamayo kan banwaan, na nakamate kan Diyos nun na pagmangno. Inako ni Moises ang sa iyang misyon, nin may dakulang pagtubod. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Si Moises nagbantay kan mga kamero ni Hetro na sa iyang panugangan, padi sa Midian. Dinara niya ang mga kamero sa ibong kang kadlagan, asin nakaabot sa Horeb, bukid nin Diyos. An anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya, sa laad kan kalayo, sa tahaw kan sadit na kahoy. Nahiling ni Moises na an kahoy naglalaad, alagad dai napupuspos. Maduman ako, olay niya, asin hihilingon ko kung daw taan kahoy, dai natututong. Kan mahiling nin kagurangnan na si Moises nagduman, inapod nin Diyos hale sa kahoy. Moises, Moises, uya po, simbag ni Moises, dangan sinabihan, dai ka magrani, halea an sapin sa saimong bitis, banal ang daga na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong ama, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, asin Diyos ni Jacob. Tinakpan ni Moises ang sa iyang lalawgon. Natakot siyang nagtingkalag sa Diyos. Dangan ang kagurangnan nagsabi, nahiling ko ang pagtios nin sakong banwaan sa Ehipto. Sakong nadangog ang sa indang inagrangay. Aram ko ang sakong mga kasakitan. Asin napadigdi ako sa pagligtas sa inda,
sa kamot nin mga taga-Ehipto, asin sa pagdara sa inda, hale sa Ehipto, pasiring sa daga na mayaman, asin mahiwas, daga na naglalangoy sa gatas, asin tangguli. Dangan si Moises nagsabi sa Diyos, kung dumanon ko an banwaan in Israel, asin sabihon ko sa inda, asin kung sinda maghapot, ano an sa iya ngaran, ano an isisimbag ko sa inda. Ang Diyos nagsabi kay Moises, ako, iyo ako. Ini ang sabihon mo sa banwaan in Israel. Ako, iyo ang nagsugo sako sa indo. Sinabi man ni Diyos kay Moises, ini ang sabihon mo sa banwaan in Israel. Ang kagurangnan nin sa indong mga magurang, ang Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, iyo ang nagsugo sako sa indo. Ini ang ngaran ko sagkod paman. Sa ngaran na ini, ako gigirumdumon nin gabos na kapag-arakian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon, asin maheherakon. Sa tuya pong aawiton. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan. Gabos na uyas ako, umawon an sa iyang ngaran. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan, an gabos niyang balaog, daimo paglingawan. Pinapatawad niya ang gabos mong kasalan. Binubulong niya ang gabos mong helang. Ang buhay mo inaagaw niya sa lulubngan. Ika sa iyang mamumutan, asin naheherakan. Katanosan, ginigibonin kagurangnan. Sinusurog niya ang gabos na pinapasakitan. An sa iyang dalan, ipinahayag niya kay Moises, asin sa mga taga-Israel na sa iyang mga gibo. Ipinahayag ni San Pablo sa mga taga-Korinto na dapat na daina arugon o uliton pa ang mga karatan na nangyari sa lumang tipan. Kaipuhan ang dayupot na pagsunod kay Jesus na kagurangnan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong rondomon nindo ini. An sa tong mga magurang, gabos nagsunod sa panganoron na nakakalindong sa inda, asin gabos nag-agi sa dagat. Sinda gabos, binonyagan ni Moises, duman sa panganoron, asin duman sa dagat, sindagabos nagkakan kan kakanon na espiritual, asin sindagabos nag-inom kan inomon na espiritual, hulit sindagabos nag-inom sa gapong espiritual na nagsubaybay sa sainda. Gapo na iyo si Kristo, alagad kadaklan sa sainda, dai nagustuhan nin Diyos, asin ang saindang mga bangkay, nagkahurutad sa lantad. Inigabos nangyari bilang patanid para sa sato, na daki kita maara sa maraot, arog sa inda. Dai kamo magurumod-gumod, siring kan ginibo, ni nagkapira sa indo, asin ginadan sinda, kan paragadan. Inigabos nangyari sa sainda bilang patanid, asin ini sinurat, tanganing adalanta an mga nabubuhay sa kataposan kan mga panahon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa oras na ito, may nagkapirang dominatong inosip kay Jesus na isinalak ni Pilato ang dugo kan mga taga Galilea sa dugo kan mga atang na idinudulot ninda. Si Jesus nagsabi sa inda, sa paghuna nindo, ang mga taga Galileang ito urog na mga parakasala kisa iba, hulitasiring ang sa indang pagkagadan. Bako, sinasabi ko sa indo, na kung kamo day magsulsol, kamo siring man kaiyan, magkakagaradan. Itong 10 may 8 na nagadan, nagabaan kantori kan Siloe, sa paghuna nindo, urog sindang may kasalan kaysa ibang mga taga Jerusalem. Bako, sinasabi ko sa indo, asin kung kamo day magsulsol, kamo man gabo siring, magkakagaradan. Asin idinagdag ining parabola. Sarong lalaki may baligang na ipinatanom sa iyang uma, nagahanap nin bunga asin daing nakua. Dangan nagsabi sa nagtanom, nahiling mo, 3 taon na ako nin pagpaparadigdi sa paghanap nin bunga sa baligang na ini, asin daya akong nakukua. Paluda, sa anong pakinabang ang daga na sa iyang ginagamit? Alagad ang nagtanom nagsabi, kagurangnan bayaan mo na sa taon na ini, sa kuyang gugudakon,
asin bubugta kaning abono, kundai paludon. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Minsan attender ako o nag-visit ako sa burol kang aki kan sarong kamidbid diyan sa Funeraria Imperial. Sigadan hubin pa, may familia, alagad na disgrasya, kaya siya nagadan. Kana kuyaon duman sa funeraria, sabi sa kuya kan ama, no man daw yan, Father, arog ka ng mahal na Diyos sa mo. Ano man daw ta itinugot na mangyari sa muya, aki pa ang mga aki kani. Hirak man kang nawalat na iyon mabuhay kan mga nawalat na mga aki na sa kuyang son-in-law tang aki niya si babae. Ano ta minsan, Father, ang kagurangnan garo subraman, dakulaan sa grabe ang sa iyang hugot. Dahil man nga kami, Father, ning pig-api. Dahil man nga akong naiisip ngayon na labi-labing kasalanan sa kuyang naginibo. Ano ta kaipuhan? Mangyari sa pamilya niya mo ang siring na bagay. Well, siguro ang iba nakaka-relate pag-arog kayo na sa tuya na pinag-uurulayan. Kadakol kitang mga istorya. Kadakla na beses, arog ka ng pagiling niya to kan sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos o kung paano ang mahal na Diyos nakikipagrelasyon sa tuya. Pero baga, hinahalat sana niya na kita makagibo ning mali, dangan kita kakastiguhon. Kaya ang pagiling niya to sa buhay, ang gabos na mga inaagihan niya to, nakadifisilan, na problema, na helang, nagarubaga, bunga, kan sa tong kasalan, kung kaya kita kinakastigo ning siring. Pirangal daw pala nga nakaagi, may nag-text sa kuya, ta gusto ko ngayang haputon ang mahal na Diyos. Ano taarog kayo nang nangyari sa sako? Ano taarog kayo nang resulta kan mga test? Ako pala nga, grabe na sa kuyang kamatean. Pero may man nga ako, Father, nagsiservice sa simbahan. Gabos na lang, ibinabasol niya to sa mahal na Diyos. Hirak man kang kagurangnan. Pero kung siring mga tugang ang pagiling niya to sa mahal na Diyos, ibang-ibang ipinapahiwatig sa tuya kan mga binasangon yan. Ang kagurangnan, marahayon asin, mahirakon. Mantang totoo, igwaning panahon na kita kakastiguhon. Huli kan sa tuya mga kasalan. Taigwaning konsekwensya ang mga gibong maraot. Siring na ang marahay, igwaning konsekwensya sa buhay niya to. Alagad ang mahal na Diyos, tunay na marahayon asin mahihirakon. Sa ino tababasahon mga tugang, ailing niya to, ang Diyos tagihimate kang sa tuyang mga inagrangay, nagdadangog kang sa tuyang mga pamibi. Dinangog niya ang pamibi kan mga Israelita na nagtitiyo sa sa Ehipto. Kung kaya inapod niya si Moises, tangani na iyo ang maging paagi tanganing sinda iligtas sa pagkaoripon, sa kaoripnan, sa pagsakit. Tanganing sa paagi ni Moises darahon ang mga Israelita sa daga na panuga na nagbubulo, sabi kayan, sa tangguli asin sa abundansya nin pagkabuhay. Bakong siring ang mahal na Diyos. Ang patanid ngani sa tuya mga tugang sa ikaduwang babasahon, na kaipuhan kitang magsulsol kan sa tuyang kasalan, na makanuod kita sa pagkukulang kan mga nakairinot na sa satuya. Araw kan pagkukulang na ginibo kan mga Israelita, taano tangani na kita mailigtas sa makuring konsekwensya. Buot ning mahal na Diyos na kita iligtas sa makuring konsekwensya na bunga kan kasalan. Pero dahil nahihiling, nawawara sa isip niya to ang siring na mentalidad.
Pag may mga katong sunod-sunod ang linog, ay talaga, Father, talagang pinapag-isip na kita. Ang mga tao, huli kan sa tuyang mga kasalan. Kaya itong kinasagsagi ng pandemya, binabasol niya ito ang mahal na Diyos, inahapot niya ito ang mahal na Diyos, ano taday pa pinapapundo. Sa Ebanghelyo, madadangog niya ito, sabi ni Kristo sa mga tao na naging headline, itong pangyayari ka ito, may mga taong ginaradan si Pilato, asin ang dugo isinalak, duman sa dugo na sa indang inatang, sabi ni Jesus. Sa paguna nindo, ang nangyari sa mga taong ito na ginaradan ni Pilato, huli kan sa indang kasalan, sinda mga makuring mga parakasala, kaya nangyari sa indaan bagay na iyan, malinaw ang sabi ng kagurangnan, bako. Itong ngayang nagirumduman nindo, itong mga 18 tao na nahulugan kang sarong aksidente nangyari, kang tori kang siluwi na nakagaradan, sa paguna nindo nangyari sa indaan mga bagay na yan, ulit sinda makuring mga parakasala, malinaw ang sabi ng kagurangnan, bako. Ang Diyos marahayon asin mairakon. Totoo man may mga bagay na pinag-aagihan kita, kahilangan, pagtios, aksidente. Pero ang mga bagay na ini, naturalesa, kan kinaban, kan buhay, kan satuyang pagkatawo, na minsan may pagkakataon na kita maghihelang. Yung nga pagkakataon na mangyayaring kalamidad o aksidente. All these things happen to anybody. Pero ini, bakong hali sa mahal na Diyos. Sinda niya ito pagbasulon ng mahal na Diyos. Sige ta sa nang basol nin basol, ano nang gobyerno ta arog ka ni. Pero pag kita nag-i-eleksyon, hiling nga daw ang mga pinipili ta, ang mga binuburutuhan ta, dahil man lang pinag-iisipan. Sige ta ning basol kang gobyerno, kita naglalaag sa mga tao na nakatukaw sa gobyerno. No rin daw kita makakanood. Mahiling niya to, ang ginigibo niya to na maraot, igwa na tulos yung konsekwensya sa buhay niya to. Dito nakaipuan halaton ang mahal na Diyos. Tanganing kita magdusa sa konsekwensya kanday niya to pagibo kan marahay. Nababasol ta pa ang kagurangnan sa to yung mga ginigibo. Ano ta nagihelang ako? Nalingawan mo naman, sige mo bagang inom ka idto. Nalingawan mo na grabe ang sa imong pagkakan. Dahil ka nagdisiplina sa imong pagkakan. May mga pagkakataon na siring, lagad binabasol niya ito sa mahal na Diyos. Nagkakahelang kita, nalilingawan mo na, miski ang banggi, ginigibo mo ng aldaw. Dahil ka na nagpapahingalo. Tagrabe ang sa itong paghanap buhay, hulita kita nangangaipo, nalilingawan ta. Naigwa pa ning mas marahay kaysa kwarta na sa tuyang hinahanap para sa tuyang pagkabuhay. Dito nakaipuhan basulon ang mahal na Diyos. Tangani na mahiling niya to, na igwaning konsekwensya, ang anuman na maraot na sa tuyang ginigibo, sa tuya o sa tuyang kapwa. Siring na igwaning marahay na bunga sa satuya, ang anuman na karahayan na sa tuyang ginigibo. Magayon ng mga tugang ang huring parte kan Ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Ang parabola kay itong baligang. Kung paano itong nagaataman kan baligang nakiulay sa kagsadiri na iyuan ama si Jesus ang nagaataman bayaan tango na sa kuya giraray nagugudakon sa kuya giraray na aabunuhan baad lamang magtalubo ning tultul asin magbunga. That is how God is to all of us. Tinatawang kita ning panahon nin espasyo tanganing sa tuyang matalastas an kulang sa satuya. Ang pangangaipon ng pagbabago, tanganing kung kita magbirik ang sa tong puso, inaapod niya itong conversion, repentance. Arog man talakan ang buhay ng tao. Ang pangapudan ng mahal na Diyos sa satuya, na kita magin maimbod. Dahil po sabihin na dahil kita magkukulang. Kundi na mahiling niya ito ang satuyang pagkukulang, asin magbalik giraray sa iya. Hulitaan mahal na Diyos, tunay na mamumuton asin mahirakon. Naghahalat sana sa satuya. Ang panahon ng Kwaresma, panahon ay tinatao sa tuning mahal na Diyos, na satuyang matalastas, ang satuyang mga pagkukulang. Mahiling niya ito ang pangangaipo,
na kita magbalik sa iya. Tanganing kita mabuhay na maugma, mabuhay na matiwasay. Kung igwanin man yung nga pagsakit, kailangan asin trahedya sa buhay, isipon niya to na minsan nangyayari iyan sa kiisay man. Alagad, ini okasyon, tanganing kita mas magsarig sa mahal na Diyos. Hagado na sa iyang tabang na kita paumayan, na kita tawanin kagianan sa paghanap kan mga pangangaipo. Asin kita padagos na magsarig na sa iyang Diyos nun, na pagkaherak asin pagkamarahayon. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli ka ni Espiritu Santo. Namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa selebrasyon na ini, nin pag-umaw asin pagpasalamat, sa danay nakarahayan kang kagurangnan, mamibi kita sa Ama, na urog niya tong masabutan ang sa iyang pagiging harani, asin urog na mag-andam sa pag-ako sa iya na sa tuyang buhay. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pakusugon sa saindang ministeryo kan kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, harong asin puso ang katuninongan, nahali sa pag-ako asin paggalang nin kapwa, urog na ang mga lain man sa to sa anuman na bagay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa yaon sa kadikloman nin pagtios, magkaigwa kan kusog, na magdulok sa Diyos na danay na harani sa to gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos na yaon sa Santa Misa, makadara kan presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang semana. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya sa kudpaman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ako wa ining mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Mano dan manyamo ang pagkamuot asin katuninongan ni Jesus sa imong aki, sinsamuyang pagultanan sa imo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa pagdulot.
Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako, asan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugayeng itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan. Magingowang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas. Nadanay sa minsan sa Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Takang naghagad siya sa Samaritana, na painumon tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod. Asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, sin kaiba kan mga angheles, naguomaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, kabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa ruganing niyang buot, pinasaluiban sa kot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulos saan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman kalis, asin grare pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kakulangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, iwan, ipinapahayag, sakot na
Biyaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkakadanasin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalising kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma siya sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa magadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina kan Diyos, San Jose sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, singabos sa santos, nakaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ansamo kakanon sa rualda, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami magdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasa sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan
Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati na raohan kamonin katuninongan. Maluhod po. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na sa tuyang masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, dai na kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwan in mga lay Eucharistic ministers na matauning komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pabalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po nguna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya. Salamat po.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi, para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita, tanganing ang nagdadangadang na eleksyon, nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabuutan kan kagurangnan na nagigiya sa mga kaaabtan nin mga nasyon. Ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang konsensya, danay na maginyatong pinakabatayan sa pagpili, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang kakarahayan nin kagabsan, danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tao galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Dios asin pagkamuot sa paglingkod, maggiya sa mga nagmamauot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog, asin magkaigwan nin puso para sa mga dukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga pigkatiwalaan ning katungdan sa eleksyon, danay na magsurog, asin paninduganan sa tuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkasararo maggiya sa satuyang nasyon, sa dalan nin katuninungan, katanusan asin kauswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwaan nin pagtubod, magdara nin tunay na pagpabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita. Pastor nin mga kalag asin para ligtas nin mga nasyon, ang politika balaog mo sa mo, sarong pangapudan na maglingkod sa kapwa asin magtalubo sa kabanalan. Ang tabayan mo ang samuyang politika, siring kan paggiya mo sa samo. Ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante asin sa mga kandidato, magdaranin ka umawan sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang sa mo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Amen. Divino Rostro, Kahirakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Tabangan mo kami. Isusunod na po niya to ang pagpresentar kan mga kandidata para sa satuyang Easter Angel 2022. Sinda ipipresentar kan satuyang Parish Pastoral Council Chairperson, Mrs. Vivencia Labay. Ginagalangan niya mong kura paroko, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang mga kandidata niya to para sa Easter Angel 2022. Mary Gabriel G. Cruz, Aki ni Mr. and Mrs. Edgar Cruz, sponsoring organization, Parish Youth Ministry. Marie France S. Ortega. Aki ni Mr. and Mrs. Luis Jesus Ortega. Sponsoring organization, Barangay Pastoral Council of San Felipe. Carol Joseph B. Villanea. Aki ni Mr. and Mrs. Paulo Christian Villanea. Sponsoring organization, Lectors Ministry. Nino Dan Matthew A. Encenares. Aki ni Mr. and Mrs. Dan Reeb Encenares. Sponsoring organization, Our Lady of Peña Francia Association. Dejan Nathan T. Havelina. Aki ni Mr. and Mrs. Artson Havelina. Sponsoring organization, Aeroville Pastoral Council.
Sebastian Mayri Bernal Dumalasa. Akin ni Mr. and Mrs. Sean Paulo Dumalasa. Sponsoring organization, Colping. Kiefer Romeo Felipe Romeroso. Akin ni Mr. and Mrs. John Angelo Romeroso. Sponsoring organization, Parkview Homeowners Association and Parkview APC. Robin Laurel E. Parma. Aki ni Mr. and Mrs. Ludwig Haydin Parma. Sponsoring organization, Apostleship of Prayer. Alexandra Megan G. Leal. Aki ni Mr. and Mrs. Kenneth Darwin Leal. Sponsoring organization, Barangay Pastoral Council of Peña Francia. Zian Patrick S. Castilla. Aki ni Mr. and Mrs. Kurt John Castilla. Sponsoring organization, Mother Butlers Guild. Rogen May B. Comprado. Aki ni Mr. and Mrs. Romeo Comprado Jr. Sponsoring organization, Barangay Pastoral Council of Peña Francia. Kesaya Celine B. Hornala. Akin ni Mr. and Mrs. Ace York Hornala. Sponsoring organization, Collectors Ministry. Maria Clara Keira B. Tejero. Akin ni Mr. and Mrs. Alberto Tejero. Sponsoring organization, Extraordinary Ministers of Holy Communion. Isidore Ali B. Dimaculangan. Akin ni Mr. and Mrs. Alan Jake Dimaculangan. Sponsoring organization, Liboton Pastoral Council. Ilizek A. Regañon. Aki ni Mr. and Mrs. Christian Regañon. Sponsoring organization, Children of Mary. Eliseo D. Atanasio I. Aki ni Mr. and Mrs. Eliseo Atanasio Jr. Sponsoring organization, Gillian Ministry. Rafael Enzo R. Laranjo. Aki ni Mr. and Mrs. Raymond Laranjo. Sponsoring organization, Lectors Ministry. Jaira May C. Botor. Aki ni Mr. and Mrs. Eric Botor. Sponsoring organization, Legion of Mary. And Jasmine Argil Marie Hitosis. Aki ni Margie Rose Hitosis. Sponsoring organization, Collectors Ministry. Denise Margaret I. Cavita. Aki ni Mr. and Mrs. Dennis Ignacio. Sponsoring organization, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry. Papasalamat po kita sa mahal na Diyos, ta luway-luway, garo nagno-normal na ang satuya na mga aktibidad sa simbahan. After 2 years, gigibuhon tagiraray ang
tradisyonal na pagtunton para sa mga aki. Kaya naogma po ako sa mga magurang, nagpapasalamat padagos sa pagkuyog nindo sa samuyang imbitasyon na ang mga aki, iiba niya ito sa tuyang Easter Angel ngunya na taon. Salamat man po sa Paris Pastoral Council, sa mga different ministries, sa mga heads kan different area pastoral council and barangay pastoral council, different organizations sa nagtabang sa paghanap kay mga kandidata, sin mga kandidato na mga aki. Nagmamauot kita na bako lang Resurrection Angel, Easter Angel ang magigibo niya to na sana pagpenya Francia padagos naman din tan ano man na makuha niya to sa aktibidad na ini gigibuhon niya to tanganing mapaayos sa napadagos matapos ang satuyang yan Covarrubias Tower o pagtuntunan tanganing ang satuyang tanganing andam kita sa paglaog kampenya Francia. Sa mga aki, salamat sa Indo, urong nang gayo sa mga magurang. Bindisyonan kamunin kagurangnan. Salamat po sa Indo. Balik na po kita sa mga tukawan, mga aki. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Para sa sadiri lamang, dahing sisay mananagagadan. Para sa sadiri lamang, kita gabos may panimbagan sa lambang sarong. Kita gabos tiniripon ng Diyos sa pagkamuot. Bago po kita maghali, kantaan ta po ning happy birthday song ang satuyang kura paroko. Giraray. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you po. Duwang beses kaya ako nagbe-birthday sa sarong taon. Salamat po, salamat. Si mga aki po tabi, kung pwedeng magbalik giraray digdi sa inutan para sa picture taking with Father.